RVA Rvwàng dvcì shv̀ngkà táshìnøng we bǿ we pèmè nv̀mchv̀ngrì shvngbe svng pà mvrá. Dini táshì lónlv́m gvray mòngkà nø Mati lèga 7 to 1 ciq kèní 5 ciq hø. Bv̀ncì nvng shǿngtø̀m kà shvbung. Namaq svng vsvngí kà rvt we màhǿmlv́m dvpvt namaqí gø vsvng kaq kà mèrvtnøngni. Kadø íe wani namaqí kadø kà èrvtnøng nìnø namaq svng gø wedøni kà èrvtaqnønge. Vrá namaqí ètíngnganøng zidv̀ngni namaq svng gø ètíngaq daqnønge. Pàwálv́m nvnvm nvchvng ne taqò bv̀ncì svng wa tvnuò nø nà vne taqò shǿngtø̀m svng nø mèyv́ngshì ma. Kula nà ne taq nø shǿngtø̀m ni v́l dv̀ng wake nvnvm nvchvng gǿ kaq nà vne taqò bv̀ncì lùng lukngaqaq nø wa nø kadø wá shǿn laq shvla ni. Nøt vní shvlē ècv̄n nò gǿ nàe. Nà ne taqò shǿngtø̀m lùng vzv̀ng èlúshì. Wedv́ng í wa nvnvm nvchvng gǿ angne taqkèní bv̀ncì lùng lúaqlv́m høq nàí shø̀m wa èyv́ng lúnòe. Dini gvray mòngkà táshìnøng we pèmè nv̀mchv̀ngrì shvngbe kaq svng gvray í laq èshø̀mv̄nnøng.